Meninggalkan takabur. Wikan takabur, Ibu? Hah? Wikan takabur? Sombong. Ie pebeleq diriq. Ie atasan diriq. Ie pemuliaq diriq. Hah? Dakat ndeq pebeleq siq batur, lawes siq pebeleq diriq. Hah? Dakat ndeq pemuliaq siq batur, laguq ie pemuliaq diriq. Ie aran takabur. Nah, siq meremehan batur. Lantaran ndeq tao piaq jaje. Side ceket piaq jaje. Nah. Hah? Nyangke koeh batur. Oh, mah. Girang meno? Astagfirullah. Takabur niki araq due, takabur zahir, takabur batin. Takabur luah, takabur dalem. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. Qala, dan yang termasuk orang yang berakal itu adalah meninggalkan takabur. Alhamdulillah, sampai jelo kelemaq jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, masih tican nikmat, tao tenerimaq nikmat, tao tenikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh oleh taoq saq mulia majelis ilmu. Kita bicarakan yang mulia ilmunya Allah. Salah satu bentuk mensyukuri, salah satu bentuk memanfaatkan, menggunakan nikmat sehat, nikmat tenaga, dan nikmat umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Alhamdulillah, niki adalah sangat-sangat entan taq bersyukur tipaq Neneq. Saq masih tegeraqan ate angen te hadir dalem majelis ilmu. Niki adalah ibadah saq paling mulie. Sehingga tiang pelungguh beratur tiang saq julu bahwa tiang pelungguh niki adalah piaq siq Neneq. Napi tujuan te? Liya'budun, untuk mengabdi, untuk menyembah kepada Allah. Jadi, mangkin niki ruen nampaqan tiang pelungguh te, tante piaq siq Neneq jari manusie semata-mata untuk ibadah. Semata-mata untuk ibadah. Adapun tepite rezeki niki sambilan. Sambilan. Pite rezeki sambilan. Ndeq balik ke. Ha? Ndeq balik ke. Ibadah sambilan pite rezeki. Ibadah saq perlu. Ie pokok dan mu rezeki niki jaq sambilan. Ha? Ha. Ya pun mangkin tiang pelungguh tefokusan untuk ibadah. Laguq ditiniq man tao ibadah, amun ndeq araq ilmu tiba ibadah. Iya pun mangkin kumpul majelis ilmu, adeq sainiq berumbu ilmu. Sehingga ilmu niki iya bekal te ibadah. Napi jaq mangkin kayun hajat tiang pelungguh leq dunie niki harus naraq من أراد الدنيا فعليه بالعلم. Sai-sai mele dunie berilmu. ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم. Sai-sai mele akhirat berilmu. ومن أرادهما فعليه بالعلم. Sai-sai mele dunie akhirat berilmu. Jadi harus berilmu julu. Ndaq man pite dunie amun ndeq araq ilmu. Ndaq man pite akhirat amun ndeq araq ilmu. Ilmu julu abot pite dunie, ilmu julu abot pite akhirat. Adeq saq mauq kene. Ha? Adeq saq mauq. Nah, syukur mangkin tiang pelungguh hadir leq majelis ilmu. Manusie tekangen siq Neneq. Ha? Base Sahal bin Sa'ad. Iza mannal, setiap manusie niki, iza aznabal abdu manallahu alaih. Apabile panjak niki gawe dose, mangkin buktian tan tekangen siq Neneq. Ha? Apabile panjak niki gawe dose, manallahu alaihi, tican karunie siq Neneq, bi arba'i khisalin, siq empat macem. Dakaq jaq manusie gawe dose masih teperiak siq Neneq. Ha? Mbe ruen, la yuhjabu sihah, la yuhjabu anhu sihah. Ndeq tehalangin kesehatan. Berembe-rembe kebengel manusie, berembe-rembe ketelen manusie, berembe-rembe kabot manusie, ndeq mele pati perintah Neneq, pembalaq Neneq doang sing gawe, laguq tetep tican kesehatan. Yen? No. Malahan dengan saq gawe maksiat paling kenceng sehat. Hah? Hah? No. Buktian bae. Saq rajin jok taek jok masjid no. Hah? Sewah teren-teren si bae. Hah? Hah? Dengan saq bengel-bengel no jaq paling kenceng. Hah? Paling sayang begelan ya. Hah? Nah, la yuhjabu anhu sihah. Dakaq jaq bedose manusie, gawe manusie, mele tebalas Neneq, ndeq mele pit pati Neneq, tetep tican sehat. No. Saq kedue, la yuhjabu anhu rizq. Ndeq nuah tehalangi rezeki siq Neneq. Bengel ndeq mele gawe, ndeq mele gawe solah. Bengel maksiat doang sing gawe. Laguq rezeki lancar. Ya kan? Araq meno? Tegerah. Kira saq tuduh batur meno. Nah, saq ketelu, la yuzharu alaihi zam. Dakaq jaq lueq dosen manusie masih tesimpen, masih tesebuq, ndeq tepameran siq Neneq. Hah? Laguq lemaq tao leq dalem kubur leq mulai tebukaq. Hah? Mangkin jaq sebuq bae mangkin. Sebuq bae dose. Hah? Dakaq ndeq tao siq batur. Laguq lemaq dalem kubur, itu dah tebukaq laptop. Boye diriq juga dengan. Hah? Dateng padang mahsyar lemaq to. Padang mahsyar lemaq berembe tetayangan. Layar tancap. Boye diriq. Uleq-uleq bale sampai teng mati nu kesenggitan dosa. Ya. Dakaq nyebur leq dalem uleq dunia. Ya. Baq punti tu nyebur, lemaq senggitan baq punti tu. Ha, ndeq malile. Ha, ndeq malile. No. Murim bale tu nyebur, mangkin nyebur murim bale malem. Lemaq kesenggitan leq murim bale tu. Di akhirat kene. No, empoye diriq film mesaq. Nah, niki si periak neneq di dunia dia makin-makin. Masih periak. Hah? Saq kedue, saq ketelu, saq keempat, la yu'aqabu ajilan. Ndeq langsung tesiksa manusia. Ndeq mele gawe maksiat, ndeq mele gawe ibadah, ndeq langsung tesiksa. Tebeng rezeki, kesehatan tebeng, kepeng lueq, no. Ha? Laguq inget, kepeng saq lueq, harte saq lueq, niki adalah colaq olaq. Paramat, ha? Paramat teredaq. Ndeq apa teredaq, ha? Colaq olaq, no. Ndeq pacu ibadah, ndeq pacu ngaji, laguq rezeki masih lancar, colaq olaq. Ha? Apa saq lupaq gati lemaq tepekok. Gah untuk kembe-kembe. Lampaq ndeq tao, ures ndeq tao, tepekok wah. Melep di ngaji, nderakan dengan. Pedas. Oke, lanjutan pembahasan. Lanjutan pembahasan, napi yang termasuk orang yang berakal, di antaranya saq kedue mangkin, dulu saq pertame, meninggalkan kemuliaan dunia. Nah, mangkin saq kedue, meninggalkan takabur. Meninggalkan takabur. Wikan takabur, Ibu? Hah? Wikan takabur? Sombong. Hah? Takabur, amun taboyaq dengan kalimat asal, takabbara yatakabbaru takabur. Amun kabura besar, beleq. Kabir, beleq. Amun takabur, ie pebeleq diriq. Hah? Ie pebeleq diriq. Ie atasan diriq. Ie pemuliaq diriq. Hah? Dakaq ndeq pebeleq siq batur, laguq siq pebeleq diriq. Hah? Dakaq ndeq pemuliaq siq batur, laguq ie pemuliaq diriq. Ie aran takabur. Nah, takabur niki araq due. Takabur niki araq due, takabur zahir, takabur batin. Takabur luah, takabur dalem. Paling tebenci siq Neneq takabur. Hah? Paling tebenci. Sehingga saq kanggo takabur Neneq, "Al-azamatu izari," manik Neneq. "Al-kibriya'u ridai." Merasa agung, merasa besar, itu adalah izari. Ie pakaian kaku. Ie manik Neneq. Al-kibriya'u, sombong adalah ridai, selendang kaku. Arti Neneq saq kanggo sombong. Neneq saq kanggo takabur. Nah, manusie niki nyading kanggo. Sehingga manusie niki ndeq araq apa-apa. Hah? Nah, pertame, mangkin takabur secara zahir. Merase diriq, menyatakan diriq, unian diriq bahwa nie ie lebihan mulie, lebihan kance dengan. Hah? Ie nyateang diriq, unian diriq, sugul suare atau tingkah laku oleh awak niki, ie mulian, ie araq lebih kance dengan lain. Hah? Takabur. Nah, ya ampun. Saq pertame secara zahir, ini takabur isiq harte. Takabur. Takabur siq harte. Merase ente beleq, merase ente mulie, merase ente sombong siq harte. Beli ente mobil, merase ente ite paling, ha? Ite nyetir mobil solah dengan kadu motor 70. Ndeq apa-apa 70. Ni Avanza saq baru. Hah? Nah, apabile naraq merase sugul suare, hah? Siq moloq dengan saq tunggang 70, ite tunggang Avanza, sambil saq oloq, sambil saq muni, berarti takabur. Hah? Takabur zahir ya depan. Kemudian takabur siq ilmu. Takabur siq ilmu. Ilmu napi-napi. Hah? Ilmu fikih, ilmu usul, ilmu tasawuf, ilmu agama, ilmu dunia. Amun te merase ite lebih pinter, ite merase lebih tau kance dengan lain, berarti wah toloqan siq sifat takabur. Hah? Siq meremehan batur lantaran ndeq tao piaq jaje. Side ceket piaq jaje. Hah? Hah? Nyangke koeh batur. Mah. Takabur lain. Hah? Girang meno? Astagfirullah. Pokokne, napi bentuk ilmu, ilmu dunia maupun ilmu akhirat, amun te merase ite lebih mulie, lebih tau, terus dengan ndeq tau, musti toloq, macem muni ente. Ah, takabur, Pak. Ah, nah, hati-hati. Hati-hati. Ah. Ni ndeq pilih tau ni. Mame adian nine. Ah. Nah, ya, buat mangkin tiang pelungguh niki meninggalkan takabur, termasuk orang yang berakal. Kemudian, takabur siq jabatan. Takabur siq jabatan. Jari te pegawai tinggi, ha? Atas tao kedudukan, atas kursi, kursi goyang tao, ha? Dengan lembah regang, ha? Mesti toloq sambil sugul suare, ha, berarti takabur siq jabatan. Saya jadi pegawai jabatan tinggi. Hah? Ndeq araq diteriki? Oh, berarti jeleng doang. Hah? Inget ente, jabatan niki sementare. Jabatan sementare. Beduin mase. Lemaq mun tutuq masenya, kah no apa-apa. Enggak paling hine. Pertame dengan sugih jari miskin. Paling hine. Laguq ndaq hina. Ha? Ndaq hina. Amun dengan sugih, teriq jari dengan jeleng, paling hine. Laguq ndaq hina. Dolot. Ha? Dolot tentang. Wah engkan atau beli-beli ruk wah engkan tao. Ha? Lalu ayui. Saq kedue, manusie saq jari pejabat muq tepecat, paling hine. Ha? Jari pejabat tinggi muq tepecat, ie paling hine manusie malik. Engkan araq hormati. Nyeke saq jari atas, soq kesenggitan, langsung tehormati. Langsung nunduk batur. Langsung tehormati siq ime. Salaman teserugu. Lauq ni mindah teriq tepecat, inaq dengan telengoq. No. Ie ine. Engkan dendeq merase mulie siq jabatan. Ha? Dendeq merase mulie siq jabatan. Paling ine. Nah, ie buat mangkin tetep tiang pelungguh niki meninggalkan takabur. Kemudian takabur siq kekuatan. Kekuatan, kuat, fisik, segala macam. Nah, jadi ini takabur. Dengan saq leloh-leloh siq oloq. Tendang-tendang. Berarti takabur. Kemudian takabur siq keturunan. Keturunan dengan mulia. Keturunan bangsawan. Ndeq kanggo, ndeq. Sehingga manusia niki sama rata pada di hadapan Allah. Bangsawan, raden, menak, amaq kangkung, amaq kentucur, ipade di hadapan Allah. Mangkin berembe tan tiang pelungguh niki ati betul-betul jari dengan saq atas pangkat oleh Allah. Takwa. Hah? Takwa. Lebih-lebih dalam ilmu tasawuf. Boyaq ilmu rahasia. Ada saq tican rahasia sini. Hah? Sehingga amun harap manusia, amun manusia niki wah tican ilmu rahasia, ia wah aran raden. Hah? Ia wah aran raden. Napi arti raden? Roh, rahasia. Din, agama. Rahasia agama. Lolong ketujur oleh pangkat. Hah? Amaq ketujur taek pangkat. Takkan jari amaq ketujur lah, kemudian ilmu rahasia, raden jari. No. Pedas? Hah? Nah, yang buat makin tiang pelungguh niki, ndeq sombong isiq napi aran, isiq, nah, keturunan. Kemudian tinggalkan kesombongan siq kecantikan, kegantengan. Hah? Ibu. Dendeq oloq dengan saq kurang rase. Hah? Dendeq oloq dengan saq kurang rue. Hah? Sehingga kecantikan niki, keingesan, kegantengan ndeq wah mesen oleh Neneq. Wah mesen. Lain ibu nyekem masih dare. Baru berumur 9 tahun, 10 tahun, wah siq inges. No. Sehingga inges niki bedoe batas. Ndeq mbo bertahan. Coba. Mangkin pire umur? 60, 70. Hah? Selapuq kendur. Selapuq lodoh. Alis. Ai alis, ha? Nyeririt alis mulai. No. Nani jaq bawaq lai. No. Apa makin sampai makin? Apa jadi banggaan makin di naraq? Angkaq ndeq sombong siq inges. Ha? Bedoe batas. Ha? Laeq kenceng, bagus jengku, mencak-mencak. Mangkin tokol sekediq doang panggal. Ya. Nah, yang penting kanggo takabur siq kecantikan. Nah, niki adalah saq pertame, mangkin takabur saq ndeq kanggo adalah takabur oleh pada manusia. Baik manusia niki saq kafir maupun saq Islam. Kafir maupun Islam. Dengan kafir, dengan bali, dengan Kristen, ndeq merasa mulia. Ha? Ndeq merasa bahwa ite yaq tame surga, ni yaq tame neraka. Belum tentu. Belum tentu dengan saq luar Islam niki yaq tame neraka. Mungkin lemaq oleh akhir umur tamen Islam. Dakaq jaq wah sembah berhala, wah sembah sampi, wah sembah selain si Neneq, ni miaq tame Islam, ngucap kalimat syahadat, ndeq araq kene sembahan sampi niki. Bersih. Kharaja min dzunubihi kayaumin waladathu ummuh. Sugul dose salaq nyeke saq masih kafir niki, baraq misal kanak saq baruq sugul dengan tian inaq. Sekedar ngucap la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, mumatin, langsung bompol-bompol tame surge. Hah? Angkaq diriq takabur siq dengan luar Islam. Hah? Mungkin lemaq tebeng hidayah siq Neneq. Pedas? Nah, saq kedue, takabur leq pade manusie saq pade Islam. Pade beriman. Ha? Takabur oleq pade manusie saq Islam. Mbe, misal mangkin batur saq Islam, batur saq beriman, ndeq empacu maksiat doang gawe, ha? Ndeq empacu ibadah, ndeq empacu ngaji, sembahyang segale macem ibadah siq tinggalan, maksiat doang siq gawe, ndeq merase ite paling mulie kaji nie. Ha? Lemaq kadang-kadang nie pacuan ke ite. Ye? Angkaq amun dait dengan maksiat, ndeq benci. Ha? Ndeq gedek. Napi araq gedek? Gedek pegawean maksiat. Ndeq gedek manusie. Ha? Ye? Bahlah, malah tiang pelungguh niki amun bedait, doe dalem angen. Atau siq biwih, kodeq-kodeq ongkat, adin ditaoq siq die. Mudah-mudahan tican hidayah semeton. Hah? Girang meno? Amun araq batur gawe maksiat, oleq langan mbe juaq taoq, mesti dait nyeken gawe maksiat. Langsung doe dalem batin, atau suare saq kodeq. Hah? Adin ditaoq siq die. Ie saq mustajab. Mudah-mudahan tican hidayah siq Neneq semeton ni. Ha? Laguq ndeq merase mulie. Ndeq merase mulie kance nie. Ha? Nah, ie buat mangkin tetep te ndeq kanggo takabur pade manusie, dakaq pade Islam gawe maksiat. Atau ini takabur manusie, pade manusie Islam beriman, saq pacu. Saq pacu. Pacu jok masjid, pacu lalo ngaji. Laguq araq rase ite pacuan siq ite. Ha? Araq merase ite nu pacuan kance nie. Ha? Nie jok masjid, nie sembahyang, nie berzikir, laguq araq taoq lebih dite amalan, merase dite lebih mulie kance nie, berarti wah tokol sifat takabur. Pedas? Nah, ie pun mangkin tiang pelungguh saq jari pandangan Allah adalah batin tiang pelungguh niki adeq saq diriq araq sifat takabur. Ie pun base Nabi, "La yadkhulul mu'minu al jannata man kana, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi zarratum min kibrin." Dini manusie tame surge amun masuk leq ate angen niki takaq jabaraq tedes saq kocet araq sifat takabur. Amun araq oleq ate niki sifat takabur, takaq jabaraq tedes saq paling kocet. Hah? Wikan tedes paling kocet. Tedes bunge. Ye. Ye, tu leq ate araq sifat takabur, berarti ndeqman berhak tame surge. Apalagi jaq beleq malik. Beda hati-hati. Hah? Nah, ie pun mangkin contoh, amun tokol kance batur, oleq leq, oleq bontong, ha, oleq gerdu, oleq eboq, saq mame. Pelungguh leq bontong, leq bawaq paoq, pelungguh. Saq nine. Ha? Muq araq dateng batur, saq batur saq dateng niki adalah iprukak. Ndeq temen lawan ngeraos. Sok hadir leq ite merase ngurean idap. Muq nyedin. Ha? Nyedi demen dateng nie mu nyedi. Ite merase aparan terganggu lantaran nie dateng. Berarti nyedi niki termasuk sombong. Hah? Ye kembe ampoq menyedi sehingga merase mulie. Hah? Merase terganggu amun hadir itu lantaran dateng nie. Berarti amun merase terganggu niki, berarti ite lebih mulie kance nie saq dateng. Amun ite lebih mulie kance saq dateng, berarti sombong. Pedas? Wah, ndeq bade-bade barang niki. Ndeq muah bade. Ndeq muah bade tambah sombong. Padahal sombong. Hah? Mangkin berembe entan dadi saq ndeq sombong. Mai, kebeng jalan keluar. Amun nyangke tokol kance batur, pas nyangke demen ngeraos kance batur, mu dateng dengan saq siq ndeq demenan. Ngeraos siq perukak, jage nguran doang tang ngeraos. Hah? Mu nyedi ite. Laguq dendeq nyedi ite nu lantaran ite merase terganggu. Hah? Berembe adeq niatan ndeq nyedi, nie merase terganggu dateng. Hah? Nie merase terganggu isiq ite amun ndot to. Hah? Pedas nih? Nah, berarti ndeq sombong. Dakaq jaq nyedi, laguq niat saq nyedi niki adalah nie terganggu saq dateng nu amun taq ite ndot. Hah? Laguq amun mangkin niat taq nyedi mu ite terganggu lantaran nie dateng, berarti sombong. Girang meno? Oh, kene-kene diriq aran. Kene-kene diriq aran jamaah ni. Hah? Nah, niki saq pertame, takabur oleh pade ente manusie, baik dengan saq kafir maupun dengan saq beriman. Kemudian takabur makhluk lain. Takabur makhluk lain, sombong oleh makhluk lain. Laguq batin jaq insyaallah ndeq tao sombong makhluk lain. Hah? Mangkin gawah tao. Gawah mesaq-mesaq, kecuali monyet kancil. Kire-kire tao mauq sombong kance monyet? Ini maq tajum siq monyet. Ini. Hah? Nah, niki menunjukkan bahwa manusie niki ampun sombong, berarti ie butuh pade manusie. Hah? Amun tebutuh pade manusie, berarti ite merase kurang. Hah? Ite kurang. Jari, lantaran tao sombong niki lantaran araq manusie. Amun ndeq araq manusie, ndeq tao sombong. Ye? Hah? Lampaq mesaq-mesaq kemalem. Leq rorong, peteng dindang. Tao mauq sombong? Ndeq tao sombong. Sai coba sombong, ndeq dengan teleq. Hah? Lantaran araq dengan teleq, araq dengan taoq, ie ampoq milih sombong. Berarti amun sombong, pebeleq diriq, pemuliaq diriq, angkuhan diriq, padahal ite butuh leq pade manusie. Hah? Hah? Pedas, Ibu? Nah, niki adalah takabur zahir. Jari takabur zahir niki baruq inget. Lueq oleh tiang pelungguh. Takabur siq harte bende. Hah? Takabur siq napi aran. Ya, siq harte bende, siq kecantikan, siq jabatan, siq kemuliaan, siq keturunan dan sebagainya, siq kekuatan. Nah, niki adalah telarang dalam agame. Ingat ibu bapak, bahwa manusie atau makhluk saq paling juluq tepiaq siq Neneq, makhluk saq paling juluq takabur adalah iblis. Sai? Iblis. Paling juluq takabur. Mula ia paling mulia iblis. Birun mulian iblis. Kenyeken saq jari penjaga surga 40.000 taun. Jari peringet malaikat 80.000 taun di dalam surga. Ia pimpinan surga. Malaikat-malaikat dalam surga, dia jadi pimpinan. Termasuk Sayyidul Karubiyin, termasuk ia jadi pimpinan malaikat Karubiyun. Mbe malaikat Karubiyun? Malaikat seempat, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Seempat niki jadi pimpinan malaikat. Laguq seempat niki makin tepimpin siq iblis. Laeq di surga. Sendeqman aran iblis. Sendeqman aran iblis. Kemudian jadi pimpinan rohaniyin, malaikat rohani selama 14.000 taun. Tawaf oleh aras, oleh aras taun tawaf selama 13.000 taun. Ia paling pacu, paling atas pangkat, paling mulia, mula nia adalah iblis. Ha? Laguq ni minat suruh sujud siq Neneq, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Kenyeke saq teperintah selapuqan malaikat sujud, kecuali iblis saq ndeq mele sujud. Aba, ndeq mele, wastakbara, takabur. Ia paling juru sombong. Iblis. Iblis yang paling mulia. Napi ongkat dia minta suruh sujud? "Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min." Ya Allah, pelungguh piaq tiang niki dengan api, sedangkan Adam dengan tanaq. Ia masih mulian api kance tanaq. Ndeq mele sujud api jok tanaq. Ha? Nah, ia ampun tesugulan. Ni min tesugulan niki, ia ampun aran iblis. Mbe tu aran iblis? Oleh Lauhil Mahfuz. Ha? Lauhil Mahfuz aran iblis. Napi arti iblis? Yai'as. Arti yai'as niki adalah putus asa. Putus asa dengan rahmat Allah. Mula jari solah aran. Langit pertama Al-Abid aran. Al-Abidu. Dengan saq nyembah. Langit kedua Al-Wali, ketelun At-Taqi. Kemudian terus, nah, oleh aras ia taun Azazil aran. Azazil. Nah, ia pun mangkin tiang pelungguh de adeq saq diriq para iblis. Ia adalah sombong. Lantaran lebih mulia nimparan diriq kance Adam, dia mele sujud Nabi Adam. Pedas? Nah, mangkin saq kedua takabur dalam dengan batin. Berembe entan merasa lebih dari yang lain ketika sendirian. Amun saniki berpaling dalam hati dari Allah. Ha? Amun leq batin niki mangkin leq atin taun. Amun teraq merasa lebih mulia kance batur, takabur. Namun secara tasawuf, amun secara tarekat maupun secara hakikat, baru amun secara syariat, takabur niki adalah baik siq ucapan maupun siq ati, merasa diriq lebih mulia kance dengan lain. Amun secara tarekat, bahwa ati niki ite ngengos dengan Allah. Ha? Ite ngengos dengan Allah. Ndeq temele menghadap Allah isiq ati. Berarti ndeq temele inget, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang berpaling dari mengingat Aku, maka dia akan mendapat kehidupan yang sempit. Sai-sai ngengos dengan Allah, munggah sin hadapi dunia, ha, ati niki neket oleh dunia, sementara Allah biar tahu, Berarti ye bareng dengan sombong. Sombong dengan Allah. Sombong jok neneq kene. Jari araq manusie sombong leq pade manusie, araq sombong leq neneq. Amun leq manusie biase. Nah, laguq mangkin amun sombong dengan Allah, berarti ndeq mele menghadap Allah. Pertame, ndeq mele sujud. Hah? Ye kembe ndeq mele sujud, padahal sujud niki adalah ie tande tawaduk jok neneq. Ie tande tinggalan sombong jok neneq, amun sujud. Hah? Ye kembe. Sehingga nyangken sujud niki adalah saq paling mulie anggote awak adalah otak. Ya. Otak niki paling mulie awak, anggote awak. Ndeq kanggo demak siq dengan. Hah? Ndeq kanggo demak siq dengan. Muq tongkel paling hine, ie dengan sugul kotoran. Laguq pas deminte sujud, saq paling mulie niki paling bawaq taoq. Tongkel leq atas taoq. Pedas? Nah, niki menunjukkan ite tawaduk jok neneq. Hah? Tawaduk jok neneq. Lantaran saq paling mulie niki nekeh to leq tanaq. Saq paling hine atasan taoq. Ye? Nah, niki amun secare syariat, tawaduk jok Allah. Amun secare tarekat, care tawaduk niki adalah aktif. Aktif. Berembe entan, aktif niki ndeq kanggo ngengoh dengan Allah. Ndeq kanggo berpaling dari Allah. Berembe entan ngengoh, berembe entan ngengos, care ngengos aten, ndeq tao inget jok neneq. Ndeq luah inget jok neneq, ie care ngengos. Hah? Sai-sai mele inget jok neneq, berarti sombong dengan Allah. Kene kene. Kene malik. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh coba tawaduk. Hah? Tawaduk kepada Allah, aten tiang pelungguh niki teberajah. Berajah arti saq tao menghadap Allah. Ie saq teterima siq neneq. Aten saq menghadap Allah. Ketimbang awak. Hah? Solah entan tenganjeng sembahyang, solah entan teruku, solah entan tesujud, tahiyat sampai salam, bacaan pas secara tajwid, tartil, laguq aten masih menghadap macem lain, berarti ndeqman tepandang siq neneq. Hah? Ndeqman teterima. Saq teterima adalah aten saq menghadap Allah. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa a'malikum, walakin yanzuru ila qulubikum. Neneq ndeq pandang potongan, ndeq pandang pegawean, laguq saq siq pandang siq neneq adalah ate. Berembe ruen ate? Mbe lain ate nyangken sembahyang? Jok telabah, ate jok peken, ate jok gabah, ate jok gunung, berarti ndeq tepandang siq neneq. Ie pandang ate saq belamang rase lain. Hah? Nah, amun ie tadaq sembahyang, cume ruen ampas dan solah. Hah? Bungkus solah. Hah? Laguq isi di berak. Pedas ni? Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh niki teberajah. Napi teperajahan? Teperajahin berembe saq entan tao inget. Hah? Teperajahan entan saq tao inget. Sengaq ndeq sembarang inget niki. Hah? Ndeq sembarang. Jari harus mangkin tiang pelungguh niki guruan care inget. Hah? Amun care tenganjeng jauh uleq laeq uleq. Hah? Masih tekocet wah kejinaq telaeq. Kance bapaq laeq nyengke tenganjeng sembahyang. Rukuq masih nurut. Sujud masih ie entan bareng bapaq, bareng inaq. Sampai salam ie masih. Mangkin nyengke toaq ie masih rue. Laguq ate masih belang. Ya? Ya ampun, mangkin tiang pelungguh niki. Peririq kene. Hah? Peririq kene. Segerah taq baraq kanak lah bae. Hah? Segerah taq baraq kanak bae. Wikan tebijen te. Nyangken main kendeker. Nyangken main karis leleh. Araq waktu siq bahe. Kendekar doang gawe kanak sembahyang tu. Lalo siq takut kanak sembahyang. Ha? Nyengken sembahyang kanak kenu, nyengken bace Fatihah, nyengken tahiyat, sampai salam, kendekar leq angen. Ye. Artinya kembe kendekar baru. Kendekar leq angen. Gopoh sembahyang, pokok tetep kendekar malik. Ha? Niki sembahyang kanak. Sembahyang kanak. Mangkin araq sembahyang ie toaq laguq ie kanak. Ha? No. Mbe misal, nyangkem jelo gabah. Nyangkem jelo gabah. Araq Zohor. Ha? Sembahyang Zohor. Ndeqman bau. Nyangkem sembahyang Zohor bace Fatihah, gabah leq tulak. Berarti masih sembahyang maraq kanak. Saq inget jok kendekar. Ye. Berarti masih kanak. Toaq do kanak. Nah, ie buat mangkin tiang pelungguh niki, amun wah toaq jaq toaq, wah entan. Engkah bekanak-kanakan kene. Hah? Nah, ie buat perlu mangkin tiang pelungguh niki, adi saq betul-betul menyembah, betul-betul menyembah Allah. Zahir niki menghadap Ka'bah, ati niki adalah menghadap Allah. Hah? Nah, niki adalah amun tengengoh dengan Allah, berarti tulang saq baruq. Ie teparan dengan sombong. Saq kedue, saq ketelu, sombong dalam ilmu hak. Ndeq kasulah balik tadi. Hah? Mai, ketua mai. Bedoe penenteng. Bedoe kentok. Bedoe beweh. Bedoe menae. Tao menyerio. Tao tengah. Tao muni. Sombong. No, enggak beda. Ketuan doang. Ketuan doang. Iya dengan sombong anu. Wah ke piaq mate. Wah piaq kentok. Wah piaq beweh. Sangkam tao muni. No, iya dengan sombong dalam ilmu hakikat. Hah? Astagfirullah. Hah? Nah, mangkin kembali, ha? Berarti tiang pelungguh niki tesuruh tawadhu. Lawanan dengan takabur atau tawadhu. Napi tawadhu? Merendahkan diri. Pebawaq diri tekene, ha? Artin, saq lebih penting pebawaq diri tiang pelungguh niki angen, ate, ha? Ate. Lah, saq paling solah jaq due, anu, awak kance ate. Amun liwat bongkok leq tudun dengan, ye. Laguq berembe saq entan bongkok awak niki, ie entan bongkok ate. No. Ha? Ini kadang-kadang awak doang bongkok, laguq ate masih nganjeng. Ha? Ye. No. Adeq teberusahe mangkin awak niki bongkok, ate tadin bongkok, tunduk kene tawadhu. Permintaan. Nyengken seandang kance dengan toaq. Kan biase tiang pelungguh niki kance berhadapan dengan toaq, kanak, dengan tao, dengan bodoh. Ye. Nah, seempat macem manusie niki kance berhadapan, harus tiang pelungguh niki adeq berendahan kance seempat. Kance dengan toaq. Iza ra'aita kabiran fala syak fa innahu khairum minka. Amun kance dengan toaq saq beleqan umur kance ite, adeq teyakini bahwa ie lebih solah kance ite. Ha? Dengan toaq niki ie solahan kance ite saq kanakan. Ie kembeq? Lantaran saq toaq niki ie ngoneqan beriman, ite uiq saq beriman. Dah? Amun berhadapan kance kanak, fala syakka fa innahu khairum minka. Bahasa Imam Ghazali. Amun kance kanak, adeq meyakini bahwa kanak niki ie solehan kance ite. Mulian kanak nu kance ite. Saq bawaan umur. Nah, ite toaq, araq kanak bajang atau kodeqan, adeq solehan ie kance ite saq toaq. Ie kembe, lantaran kanak niki ndeqman araq dose, aiq araq dose, araq sekeceq. Amun tiang pelungguh saq toaq, wah perikaq siq dose. Berarti dengan saq perikaq dose, bandingan kance dengan sekedian dose, solehan dengan sekedian dose. Berarti solehan ie kance ite saq toaq, ye? Saq ketelu, "Iza ra'aita aliman fala syakka fa innahu khairum minka." Amun berhadapan kance dengan alim, adeq teyakini bahwa dengan alim niki ie mulian kance ite saq bodoh. Ie kembe, sengaq dengan alim niki adalah warasatul anbiya. Hah? Waris para nabi. Kemudian, "Iza ra'aita jahilan fala syakka fa innahu khairum minka." Amun berhadapan kance dengan bodoh, adeq teyakini bahwa dengan bodoh niki lebih mulie kance ite saq alim. Hah? Ie kembe dengan bodoh mulie kance ite saq alim? Amun dengan bodoh gaweq dose, ndeq naraq mauq-mauq lantaran ie bodoh. Hah? Hah? Amun dengan bodoh gaweq dose, ndeq mauq dose lantaran ndeq tao hukum. Laguq amun dengan alim gaweq dose, mu'azzabun min qabli ubbadil wasan. Juluan ie siksa kance dengan saq sembah berhale. Jelas? Nah, niki menunjukkan bahwa ie care tetawaduk. Hah? Ie care tetawaduk. Pedas, Ibu? Amalan. Uleq langan baris amalan. Uleq baleq amalan. Hah? Adeq mulian nie kance ite. Dendeq merase ite lebih mulie kance dengan. Pedas? Berembe ilmu, berembe inges, berembe kesogeh, berembe kemulie, adeq tetep nie lebih mulie kance ite. Pedas? Ibu. Ibu. Lembut. Hah? Lembut. Hah? Dini perukak kene. Hah? Iya, sombong. Hah? Nah, ya, buat mangkin tamalan niki adalah meninggalkan, jadi orang yang meninggalkan takabur niki termasuk orang yang berakal. Jadi dua wah. Ha? Sawi meninggalkan kemuliaan dunia, maka saq kedua meninggalkan takabur. Nah, niki termasuk ada 20 keluwe. Angka 20 Selasa leman ni. Entah sakit. Ha? Takabur niki tu apa kan? Ha? Iye begaq tegeng kene. Begaq tegeng takabur. Begaq tegeng teteh kene. Sehingga iye melekat. Ha? Iye melekat. Oh, leq masih tekocet tu nilai. Ha? Oh, leq sombong. Masih tekocet tu leq sombong. Jangke tuah bedoe anak, bedoe bayi, jangke tuah toaq, masih. Ha? Sedangkan sombong niki adalah penyakit. Amun leq tarekat, tu leq Latifatul Khafi tao. Ha? Latifatul Akhfa. Ie tao sombong tu. Kalui pun sampeang. Leq kalbi araq lime. Ha? Hawa, dunia, setan, iblis, napi aran? Hawa nafsu, setan, iblis, dunia. Ie penyakit. Ha? Latifatur roh, araq sakit penyakit nie, penyakit binatang jinak. Ha? Milin mangan tindoq doang. Ha? Berasam bicara. Ha? Ie penyakit no. Sai-sai mele ngelor, mele tindoq, dengan mele begawean ibadah, Berarti iye penyakit binatang jinak. Hah? Tuh, dapat latifatus sir. Sekeq penyakit, penyakit binatang buas. Penyakit binatang buas. Miling ngelagak doang. Hah? Miling ngelagak doang. Bawang ngelagak. Hah? Kemudian baru latifatul khafi. Latifatul khafi. Mbe tu latifatul khafi? Bahwa araq sifat hasad, dengki. Nah, baru dia latifatul akhfa. Amun latifatul akhfa, penyakit itu adalah ujub, riya, sum'ah, takabur. Nah, itu tokol takabur tu. Sai-sai mauq latifah sampai dateng tu, lueqan tang ngesir. Amun masih takabur. Hah? Hah? Amun masih araq takabur, lueqan tang ngesir leq papah latifatul akhfa. Empat takabur no dengan kehara. Hah? Das. Ah, mun niki wah endah. Nggih. Misalnya kan tepakaq mangan, minta datang dan prekit, itu bau. Ah. Nggih. Kejauh ni beda dia. Jadi araq usul, araq usul dengan jamaah, hanya kena nelor, mu araq dateng, iprek. Nah, solah masih ibu niki. Solah, solah usul. Nah, niki adalah amun bagus angen, ndeq merase nyer, ha? Bagus penyuap, berarti jalan tawaduk. Jalan tawaduk. Namun nyeken ngeluh, dateng dengan prekek. Ah, terus nyeri. Beli tegutak. Nah, berarti yang dengan sombong. Pedas, Ibu? Ndeq bakat. Bakat, bakat, bakat lu.